Ti ga bung bena Jesus ga tur tar kaya hutet hora tah kom Genesaret, ira matana bardet ga tur har sibit-sibit lu tanay madiet gahan hadadeiran yang agar tagot. Magane sa irumon kaya hutet raga gena tah kom. Irut nakap kirip diet ga te wak tardir madiet gam gisgis iru diet uben. Yo Jesus ga kawas tikai tadir irumon nong tane Simon. Magatange be nasul hasuri tadahin mekayar wasasar. Ga kis na pukaya raulamon gam hausuri matana bar mekaya. כל הנקרא בשמי ילך בכבודי. באתי, יצאתי, עשיתי. Mabeg hapatami runo niya nga gatangeta Simon. Mutal na abul hasuri ranu mutal uben ur salam lamana. Mutal nagakap ta kirip. Metal te sukairo, kidula na buong bakut rabong, ma metal pay kap talinge. Yesen kanong ute tange huo, yaw ni bula suri roben. Mabedal gagilwo dal ga sohor haleng kirit kay kiru daluben gamoran tamajuris. Yo dal ga tahiru daliruo harwis tanamis namon bedir na hanwat wara sa tahodal. Madir ga hanwat jet gam hahungi iri ruomon markirit. Kotong, yaw sip benu hansukon yaw, kanong saka na tunutuno yaw. Gatangi huwo kanong gamanga karup tir haleng na kirip jet gate so. Wako burburut, turlahum kay Ken, nusa soh tunutuno. Yo, jet gawakse ralinga bakut jet gamurumi. In Jesus ga kistar tiga taman, tiga tunutuno ga hantu pasie, masakan minaset ga banotar no palatamaine. Ing beusip, uarwat warhalangalanga ya. Yaw siptar, nu langa-langa. No minaset ga patam, ma Jesus ga hakatom tarye be panahinawas utayakan relinge. Yesen nuhan manuhamines ugutan o ut napakilalotu. Manutar no hartabar harwat manu harkuray tanem Moses. War hatutun biu talangalangaum. Yesen no hinawasutana ga mangahan hurbit. Irmatanabar diet gahan uat warhan hadadei mabena halang-halanga diet. Sen be Jesus git harayo supaya tirhan wabia gam git sasaring. Tiga bung be Jesus ga hausur matanabar arya parsi ma arya ten harusur ter harkuraita Moses diet ga kistar kayama. Mano dedes gartano batong ga kistar ta Jesus ben halang-halanga ireina minaset. Ma arya tunutuno dal ga kapani tiga pengpeng. Dal ga walar bedal na kapal kaitan hala, sen bedal ga petpo bedal na gilhuo. Yokai dal ga hanut uram raul hala, dal ga harure asur na pengpeng manokubena tan moho dal ga tetatik saratari. Jesus ganes irudal nur-nur. Tasigu, irinu magin sakena ite patam. Sige yakan ni tanga hega got. Tayo te tuno-tuno harwat war sungsuge seira magin sakena. God send mon. Imalus benitange be irinu magin sakena ite patam, be tamantut manuguhan. Yesen yaw ni hapalay ni tamot be nonga tuno-tunoy, ihatur kausen adadas war sungsuge seira magin sakena. Yaw tanga tam, tamantut, kapres no kube manuhanu kaya karusian. Gatamantut, gatatikil hana kubena gampir pilatan di gawat ukay rangasiana. Yaw matamat na kinarub kapdiat bakut, dit gampir kasing god, dit gahong marurur dit gamtange. Dati nasar mga nalingi katin. Jesus gansur ganas tigarut na kaptakis no hinsana na Levi gakistar kaya raw nuhala na kaptakis. May no muryaw. Yo Levi gatutalur linga bakut magamurye. Levi gagilti katamat na niyan warutan na Jesus. Mahalain nut nakaptakes maaria mesmah dit gayanti kamadir. Sen bir persi dit gangurungur turun bulan usur. Pay bilay be mot yayan tika makirut nakaptakis may rames nut na sakenama. Yaw pagalehanuat benitatawi rut na takodas waralilik pukus. Taye, dit sen wani rut na sakena. Irabulo na harusur tane John na utna baptize detla hahal hait ma detla sasaring. Homa irabulo na harusur tera peresi. Yesen be ranum detla yayan ma detla mom. Tano bung na hinartola, itala be wasiri det na hahal. Yesen namur na marawaning sigartola, dakap lehe mateano bung det na hahal. Tayo tiga nong na diris ise tiga suban tiga sigar kato na mal na dungut pakure ma tiga tuarena. Na diris agaheno sigar mal mano siban ite diris ise panananas harwat mano tuarena. Tayo tiga nong mah be na pintare no sigar wine tire tuarena palatah. No sigar wine na parokir palatah mana bureng. Mere palatah det na sakena. Natahud be da pintare no sigar wine pailalat bak tire sigar palatah. Matay tiga nong pana mame ire turene wine manasip no sigarine. Kanong warah na tange no turene ibilay.